menai nung je mo ke chini kumtrang ti tong mani tam ba ke nung ti tong kumtrang ti tong mani mas reason ke sangan buba grana bela ke hamza ko te khapur te bin ko thero na wai sang khak sang ma na oban bagi ang bona hamza gai bona sigon ja sokat kumtrang ri wai bona ang tini lam sok nam sok okay hamba tini norok tangi mo hagi tini ro pal thai busa laijak ba khumla ba ke khumsana rok nei busa laijak 70 bosoro ang nugya khumo hai ge tini tangi mo hagi norok chini bubagra no lam songna nangka kias tini ta sang bubagra no khatong khaja kai lam songna bagi phayo tangai higa bona hamza gose hamza ma bune sinoro phayo kurung kuthung kai joto no pal baksa serai okara tei bura buri se sakjalai soman te joto no phayo kono lam songna bagi sinoro